Сәлеметсіздер ме, құрметті әріптестер. Добрый день, уважаемые участники секционного заседания Международной научно-практической конференции «Социализация и профилизация детей с особыми образовательными потребностями, в том числе с нарушением интеллектуального развития в системе образования. Опыт и перспективы». Сегодня на площадке присутствуют руководители организаций образования, педагоги, эксперты, представители общественных организаций, решающие проблемы социальной, культурной и образовательной потребности детей с нарушением интеллектуального развития, родители. Темой обсуждения нашей секционной работы станут дети с нарушением интеллектуального развития, их проблемы и педагогические решения. Детский сад сегодня позволяет социально адаптировать детей с особыми образовательными потребностями с дошкольного возраста, развивать их независимость и самостоятельность, а также равноправное восприятие их в обществе. Поэтому я хотела бы начать нашу секцию с выступления об инклюзивной практике в дошкольных организациях Северо-Казахстанской области в условиях реализации регионального проекта «Әр бала бір жұлдыз». Сегодня инклюзивное образование обеспечивает равный доступ к развитию и образованию всех воспитанников с учетом разнообразия особых образовательных потребностей и индивидуальных возможностей. Развитие системы инклюзивного образования – одно из постоянных приоритетных направлений государственной программы развития образования Республики Казахстан. Именно поэтому, наверное, Центром методической работы и информационных технологий в сфере образования в течение 2 лет реализуется масштабный региональный проект «Әр бала бір жұлдыз». Одним из основных направлений деятельности проекта является сопровождение и поддержка инклюзивного образования в дошкольных организациях области с целью создания и развития условий, обеспечивающих инновационную практику инклюзивного образования. Всего в области функционирует 483 дошкольные организации, в том числе 75 детских садов, 8 комплексов школа-детский сад, 400 мини-центров с охватом 18 408 детей дошкольного возраста. Все дошкольные организации области общеразвивающего типа. В 6 детских садах области функционирует 13 специальных групп, в которых воспитывается 140 детей. Категория детей с особыми образовательными потребностями весьма различна. Это дети и с нарушением зрения, речи, с задержкой психического развития, с расстройством аутистического спектра, нарушением развития. Работа коллективов дошкольных организаций направлена на полное включение всех детей в общеобразовательный процесс, их социальную адаптацию, организацию совместного досуга, различных видов дополнительного образования. В процессе реализации проекта мы столкнулись с рядом трудностей, а также увидели ряд преимуществ инклюзивного образования. Так, с целью обсуждения проблем и обмена опытом в вопросах инклюзивного образования в рамках проекта нами были запланированы различные дискуссионные и практикоориентированные площадки. Педагогам представилась возможность транслировать успешный опыт, делиться эффективными подходами и интересными наработками через конкурсы, мастер-классы, практические занятия, флеш-семинары, участие в научно-практических конференциях. Данная работа позволила накопить определенный банк передового опыта, выявить дошкольные организации с эффективными подходами в инклюзивном образовании, помогла педагогам распространять собственные методические разработки, среди которых рекомендации педагогам, работающим с детьми с расстройствами аутистического спектра, сборник нейроупражнений для детей старшего дошкольного возраста, здоровье-сберегающие технологии в логопедической группе и другие. Конечно же, повсеместно в дошкольных организациях применяется общеизвестная методика Марии Монтессори. Имеются отдельные кабинеты для индивидуальной работы с детьми с особыми образовательными потребностями. Девиз данной системы «Помоги мне сделать это самому». И важное соблюдение принципов системы – дать свободу выбора ребенка в подготовленной среде. Регулярно проводимые мониторинги говорят о том,
что использование различных приемов и методов, современных методик позволяет добиваться положительной динамики в коррекционно-развивающей работе. Сформированные у детей умения и навыки позволяют им успешно адаптироваться к новым условиям, положительно сказываются на их дальнейшей учебной деятельности. Во многих дошкольных организациях нашего региона создана комфортно развивающая образовательная среда для обеспечения образования, социальной адаптации и интеграции детей с особыми образовательными потребностями. Этому, конечно, способствует предметно-пространственная организация групповых помещений, холлов, коридоров и участков, организованных и оснащенных с учетом интересов и потребностей воспитанников, которые обеспечивают интеллектуальное и личностное развитие ребенка, благоприятную адаптацию вновь приходящих детей со статусом особой образовательной потребности к новым социальным условиям. В детских садах созданы психолого-педагогические службы, которые оказывают консультативную помощь педагогам и родителям, а также квалифицированную помощь самим воспитанникам, нуждающимся в психолого-педагогической и медико-социальной помощи. Это развивающие и коррекционные индивидуальные и групповые занятия. Воспитатели совместно со специалистами на каждого ребенка с особыми образовательными потребностями разрабатывают индивидуальные, адаптированные образовательные программы соответствия с индивидуальными и возрастными особенностями. В процессе работы психолого-медико-педагогического консилиума идет активный поиск необходимых условий для эффективной и успешной адаптации ребенка в детском саду. На многих заседаниях консилиума рассматриваются вопросы особенностей развития детей с ограниченными возможностями здоровья, методы работы с ними и создание необходимых благоприятных условий в группе. Основными формами работы с ребенком с особыми образовательными потребностями являются индивидуальные и групповые игровые сеансы. Для этого функционируют вариации семейных комнат, в которых работает психолог и другие педагоги. Имеются центры игровой поддержки для развития детей на основе использования в практике воспитания современных игровых технологий и безболезненной адаптации ребенка к поступлению в детский сад. Конечно же, особое внимание уделяется работе с родителями. Большой проблемой является то, что основная масса родителей здоровых детей не имеет представления о детях с особыми образовательными потребностями. Они боятся присутствия их в группе. Так, в ясли-саду Батыр города Петропавловска для решения этой проблемы была создана семейная комната, где родители в любое удобное им время получают необходимую информацию всех специалистов. А для включения родителей в образовательный процесс функционирует объединение в виде семейных клубов, школы родителей. То, насколько сотрудники объединены идеей инклюзивного образования, насколько понимают друг друга и придерживаются единого подхода к сопровождению особого ребенка и его семьи, других участников образовательного процесса, напрямую влияет на эффективность работы, успешность сопровождения ребенка и, конечно же, эмоциональный климат в коллективе. Такая работа позволяет родителям становиться активными участниками и партнерами педагогов в развитии детей. Дает им возможность не только общаться с педагогами, но и друг с другом. Родители здоровых детей отмечают, что инклюзивное образование помогает развивать у здоровых детей толерантные отношения к психофизическим недостаткам сверстников, чувство взаимопомощи и стремление к сотрудничеству. Однако, несмотря на значительные положительные моменты в решении задач обеспечения доступного и качественного образования детей с особыми образовательными потребностями, очевидно наличие ряда объективных проблем и противоречий, связанных с внедрением инклюзивного образования. К числу таких проблем и противоречий, конечно же, относятся недостаточный уровень инклюзивной культуры общества, педагогического коллектива и родительской общественности, недостаточный уровень компетентности педагогических работников и специалистов по сопровождению детей с особыми образовательными потребностями, дефицит необходимых специализированных кадров, владеющих коррекционной педагогикой, психологи, логопеды, дефектологи,
отсутствие полного пакета нормативных локальных актов, соответствующих требованиям нормативно-правовой документации по инклюзивному образованию. Конечно же, сегодня инклюзивная практика детских садов области находится в поиске эффективных путей обучения и создания условий для успешной адаптации и интеграции детей. Пока мы работаем в такой последовательности и имеем положительную динамику внедрения инклюзивного образования, но у нас есть ряд нерешенных вопросов, не проблем, а скорее всего целей, к которым мы стремимся, есть конкретные планы их реализации. Благодарю за внимание. Коллеги, хотела бы напомнить, уважаемые участники, значит, в конференции Zoom сегодня у нас, значит, чат будет интерактивным. Вы можете оставлять вопросы, обратную связь. Итак, условия социальной жизни детей четко определяет возраст, в котором крайне желательно выявить наличие интеллектуальной недостаточности и определить ее форму. О диагностике интеллектуальных нарушений в условиях психолого-медико-педагогической консультации расскажет олигофренопедагог областной психолого-медико-педагогической консультации Елена Михайловна Фефелова. Пожалуйста, Здравствуйте. вам слово. Вам слово. Хорошо, сейчас презентацию. Разрешаем вам демонстрацию. В соответствии с государственной программой развития образования и науки Республики Казахстан на 2020-2025 годы психолого-медико-педагогические консультации перейдут от медицинской к социальной педагогической модели, и деятельность ПМПК будет направлена на определение образовательных потребностей детей с целью создания специальных условий обучения и воспитания в организациях образования. В связи с этим основными целями обследования и консультирования в психолого-медико-педагогической консультации являются определение характера нарушений и проблем развития ребенка, оценка его особых образовательных потребностей и предоставление рекомендаций по специальным условиям обучения и воспитания. Повышается требование к качеству диагностики, ее своевременности. В последние годы наметилась положительная динамика в ранней диагностике отклонений в развитии, что позволяет своевременно оказать необходимую помощь, устранить либо сгладить имеющиеся нарушения, что в свою очередь способствует достижению конечной цели адаптации в обществе. Чаще всего родители обращаются в ПМПК, озвучивая только нарушения речи и не принимая наличие других проблем в развитии, отрицая их, упуская время, которое они могли бы использовать с большей пользой, двигаясь в нужном направлении. Особые трудности возникают при сообщении родителям информации о наличии интеллектуальных нарушений у их ребенка и выборе наиболее адекватных условий обучения и воспитания. В зависимости от степени снижения интеллекта, вторичных нарушений и желания родителей, детям дошкольного возраста могут быть рекомендованы занятия в КППК, посещение специальной группы для детей с нарушением интеллекта, социальные услуги в форме посещения медико-социальных организаций либо обслуживания на дому социальным работникам и общеобразовательной организации образования с психолого-педагогическим сопровождением. Диагностика и консультирование в условиях ПМПК проводится на базе совместного обследования и обсуждения его результатов командой специалистов различного профиля – психологом, дефектологами, логопедом, социальным педагогом. В ходе обследования необходимо выявить все особенности развития ребенка, состояние игры и познавательной деятельности, эмоционально-волевой сферы, уровня сформированности социально-бытовой ориентировки. Каждый специалист в рамках своей профессиональной компетенции квалифицирует нарушения развития и консультирует родителей, демонстрируя не только слабые, нарушенные, но и сильные стороны его психического развития, акцентируя их внимание на потенциальных возможностях ребенка и резервах преодоления имеющихся отклонений, а также уточняя реальность ожиданий родителей по поводу перспектив развития.
Для решения вопросов дифференциальной диагностики интеллектуальной нормы, задержки психического развития и умственной отсталости основными диагностическим критерием является уровень сформированности наглядно-действенного, наглядно-образного мышления, а также элементов логического и тенденцийного мышления. Методики, выявляющие сформированность наглядно этих видов мышления и их хронологическая последовательность, представлены в таблице. Формирование этих форм мышления происходит в процессе предметно-практической деятельности на основе и развития таких функций, как внимание, восприятие, память, речь, зрительно-моторная координация, мелкая моторика и произвольная регуляция деятельности. При диагностике интеллектуальных нарушений целесообразно использовать методики, построенные по принципу игровых предметно-практических заданий, так как они обладают большими диагностическими возможностями и позволяют анализировать не только результат, но и сам процесс, способы выполнения заданий. Их также удобно использовать и в качестве обучающего эксперимента в игровой форме в целях выявления обучаемости ребенка, так как именно этот критерий является прогностическим в дифференциальной диагностике ЗПР и умственной отсталости. Важнейшее значение при диагностике нарушений в развитии в условиях ПМПК имеет обследование игры, так как именно она является ведущей деятельностью дошкольного возраста, а следовательно индикатором психического развития. Предметные игровые действия детей с нарушениями интеллекта часто отличаются неадекватностью. Адекватные же действия, как правило, бедны и стереотипны, обычно повторяются детьми без каких-либо изменений, независимо от их точности. Ребенок не критичен к выполнению действий. Хотя почти все дети с нарушением интеллекта проявляют интерес к игрушкам, этот интерес вызван их внешним видом, а не заключенной в них возможностью совершать с ними игровые действия. Поэтому этот интерес быстро угасает. Тенденции к логическому завершению цепи действий не выявляется. Помощь взрослого в осуществлении предметно-игровых действий, обычно это показ, не изменяет игру ребенка. Предметы, заместители и замещающие действия в игре детей с нарушением интеллекта отсутствуют. Спонтанная игра детей обычно представляет собой сочетание неспецифических предметных манипуляций, неадекватных и адекватных предметных действий и единичных сюжетных действий. Что касается сюжетной и сюжетно-ролевой игры, то эти формы игры без специального обучения у детей с нарушением интеллекта не развиваются вообще. В течение всего дошкольного периода игра остается процессуальной и отличается указанными особенностями. Для понимания общей картины развития ребенка используются и другие виды деятельности, в том числе продуктивная деятельность. Этот вид деятельности у детей с нарушением интеллекта вне обучения практически отсутствует. У них не появляется конструктивное умение, не возникает предметный рисунок. Если же он появляется, то отличается фрагментарностью, искажены формы, пропорции. Рисунок носит характер графического штампа, не отражающего для ребенка реальный предмет. В связи с недоразвитием зрительно-двигательной координации и с моторными трудностями техника рисунка весьма проста. Дети не используют в своих рисунках цвет ни как средство изображения, ни как средство эмоциональной выразительности. В ходе обследования также выявляется запас представлений ребенка о себе и окружающем мире. У ребенка с нарушением интеллекта он сужен, значительно отстает от возрастной нормы из-за выраженной недостаточности познавательной деятельности и инертности психических процессов. Наблюдая за ребенком во время обследования, можно увидеть, что действия ребенка при выполнении действий неуверенные, нечеткие, часто замедленные либо суетливые, недостаточно целенаправленные. Сильно выражена несогласованность действий обеих рук. У детей с нарушением интеллекта нет понимания последовательности и логики всех действий, входящих в навык. Страдает и характер каждого отдельно взятого действия, входящего в навык. Поэтому, как следствие, навыки опрятности и самообслуживания у детей с нарушением интеллекта также формируются с трудом. Довольно часто дети с нарушением интеллекта не выполняют общественные нормы поведения, что во многих случаях обусловлено снижением требований к ребенку со стороны родителей, гиперопекой, что в свою очередь тормозит формирование социально приемлемого поведения и усложняет обучение и адаптацию ребенка в социуме.
Проведя беседу с родителями, диагностическое обследование ребенка, изучив документацию, специалисты в ходе совместного обсуждения приходят к единой точке зрения и формулированию общего заключения по МПК, отражающего потребности ребенка. Заключительным этапом является консультирование семьи по вопросам обучения и воспитания. Умственная отсталость не является психическим заболеванием. Это специфическое состояние, когда интеллектуальное развитие ребенка ограничено определенным уровнем функционирования нервной системы. Ребенок с нарушением интеллекта может развиваться и обучаться, но только в пределах своих биологических возможностей. Врач может назначать стимулирующую терапию, но ее эффект будет в пределах биологических возможностей организма конкретного ребенка. Прогноз развития и социальной адаптации ребенка с нарушением интеллекта главным образом зависит от системы обучения и воспитания. Проблема оценки уровня интеллектуального развития традиционно занимает центральное место среди проблем диагностики детей. Лена Михайловна, огромное спасибо. Уважаемые участники, есть вопросы к Елене Михайловне? Я напоминаю, что чат у нас конференции интерактивный, вы можете оставлять обратную связь, вопросы. А мы продолжаем. Важной задачей в условиях социализации особенных детей является оказание коррекционной поддержки таким детям. В нашей области работает 15 кабинетов психолого-педагогической коррекции. В 2019 году при поддержке частного благотворительного фонда Булата Утимуратова открыт аутизм-центр «Асыл Мирас». Сегодня здесь с нами присутствует руководитель кабинета психолого-педагогической коррекции аутизм-центра «Асыл Мирас» Тартулова Назгуль Акказиевна, которая расскажет о реализации программы раннего вмешательства и диагностики при расстройствах аутистического спектра. Пожалуйста, Назгуль Акказиевна. Здравствуйте, уважаемые коллеги. Меня зовут Туртулова Назгуль Акказиевна, являюсь руководителем аутизм-центра «Асыл Мирас». И сегодня я хотела бы рассказать вам про диагностику и раннее вмешательство в рамках нашего аутизм-центра «Асыл Мирас». Продемонстрирую экран сейчас. У меня выступление будет на казахском языке. Если будут какие-то вопросы, вы можете задавать. Я буду отвечать на 2 языках. Тақырыбымыз аутизм спектрінің бұзылысы бар балалар дамуында ерте қолдау бағдарламасының және диагностиканың маңыздылығы. Ең басында мен сіздерге біздің балалар жайлы кішкентай бейнебаян қойып берейін. Они обычные дети, но видят этот мир немного по-другому. Это Алишер. Его страсть – это цифры и все, что с ними связано. Мир вокруг для него словно код, который необходимо разгадать. И пока все вокруг увлекаются видеоиграми и комиксами, Алишер снова и снова повторяет таблицу умножения. Это Аружан. Больше всего она любит краски, палитры, переливы, оттенки. Каждый цвет должен подходить к тому, что находится рядом. Зеленые чашки к зеленым блюдцам, красные карандаши к алой маминой помаде. За рисунками она может провести целый день. А это Аслан. Для него важнее всего то, что он слышит. Любимые песни он готов слушать бесконечное количество раз. Снова, снова и снова. Нет, ему не надоедает. А если что-то не нравится, как звучит, лучше снова поставить песню. Да, мы немного отличаемся от обычных ребят. Но это не мешает нам жить обычной жизнью.
Чем раньше ваш ребенок пройдет диагностику, тем выше его шансы жить полной и самостоятельной жизнью. Құрметті әріптестер, сіздер жаңағы бейнебаянда айтылғандай, неғұрлым біз егер баланың бойында, дамуында қандай да бір өзгерістердің немесе ақаулықтардың, бұзылыстардың бар екендігін байқайтын болсақ, соғұрлым ол балаға біздің көмек көрсету мүмкіндігіміз арта түседі. Соған байланысты мен сіздерге бүгін аутизм орталығында қолданылатын негізгі әдістемелерді жайлы таныстырғым келеді. Оның бірі МЧАТ деп аталады, яғни МЧАТ әдісі арқылы аутизм спектріндегі бұзылысты ерте анықтауға арналған әдіс болып табылады. Және де екінші әдістеме осы аутизм орталығында қолданылатын бұл ADIS 2 әдістемесі. Егер де МЧАТ бұл скринингке бағытталған тест болып есептелсе, ADIS 2 бұл толықтай әдістеме, диагностикалауға бағытталған әдістеме болып саналады. Негізгі мақсатымыз бұл әдістемелерді қолдану аутизм спектрінің бұзылысы бар балаларды анықтау және диагностикалау құралдарымен таныстыру болып есептеледі. МЧАТ әдісі арқылы аутизм спектріндегі бұзылысты біз ерте анықтай аламыз. Сіздер барлықтарыңыз дамуында қандай да бір бұзылыстар бар балалармен жұмыс жасағандықтан, барлықтарыңыз осы МЧАТ тестісімен таныс екендеріңізге ешқандай күмәнім жоқ. Өйткені МЧАТ тестісі интернет желісін ашатын болсаңыз, барлық жерде бар, оны әрбір ата-ана, әрбір мұғалім немесе педагог өз мүмкіндігінше интернет желісінен алып, баланы қандай да бір скрининг жасауға бағыттап қолдана алады осы МЧАТ тестісін. Бұл диагностика жалпы біздің аутизм орталығында бірінші скрининг, яғни бала бізге келген уақытта алдымен бірінші скрининг жасаймыз. Сол қызыл жалауларға негізделе отырып, біз диагностиканы өткіземіз. Диагностиканы өткізген кезде ADIS 2 әдістемесін қолданамыз. Және кейін нәтижелеріне байланысты баланы қандай да бір бағдарламаның біріне бағыттаймыз. Сол негізгі біздің бағдарламалардың бірі бұл ерте қолдау бағдарламасы болып есептеледі. Ерте қолдау бағдарламасына қандай балалар кіреді? Ол тәуекел тобындағы балаларды анықтау үшін жаппай стандартталған тексерістен өткен балалар. Яғни сіздер білесіздер, біздің Қазақстан Республикасында 3 жасқа дейін балаға біз диагноз қоймаймыз. Аутизм деген диагнозды қойылмайды. Тек қана 3 жастан асқаннан кейін ол балаға диагнозды қоя аламыз. Сол 3 жасқа дейін бала тәуекел тобында болып есептеледі. Яғни біздің бағдарламаға келетін балалар, яғни бұл тәуекел тобындағы балалар. Тәуекел тобының баласы деп, яғни ол 3 жасқа дейінгі бала, немесе басқа балалар физикалық және ақыл-ой дамуында қандай да бір артта қалу ықтималдығы бар, ерте араласу және әлеуметтік медициналық педагогикалық түзету қызметі болмаған, сол қызметтерді алмаған балаларды тәуекел тобындағы бала деп атаймыз. Қызыл жалаулар немесе аутизм спектріндегі бұзылыстың ескерту белгілері. Қызыл жалаулар дегеніміз не? Яғни біз айтамыз өзіміздің педагогикалық тілде красные флажки деп айтаймыз. Яғни ол ең біріншісі байланыстың сапалы бұзылуы. Баланың өзінің ата-анасымен немесе өзінің қарым-қатынас жасайтын өз қатарындағы балалармен ешқандай коммуникацияның байланыстың болмауы. Және екіншісі бұл әлеуметтік өзара әрекеттестіктің сапалы бұзылуы. Яғни сұраққа жауап бермеу, ешқандай елемеу, көзге тік қарамау және сол сияқты қызыл жалаулар осы аутизм спектрінің бұзылысына жатады. Және шектеулі мүдделермен қайталанатын мінез-құлық. Бұл негізгі 3 белгісі, сіздер барлықтарыңыз білесіздер, аутизмнің негізгі 3 триадасы деп аталады. Қарым-қатынастың сапалы бұзылуына бұл не жатады оған? Яғни көзбен байланыстың азаюы балада, назар аударудың жеткіліксіздігі, бірлескен назардың болмауы, яғни
совместное внимание деген сөз, орысша совместное вниманиенің болмауы және қимылдарды сирек немесе шектеулі қолдануы баланың. Әлеуметтік өзара әрекеттестіктің сапалы бұзылуына бұл есімге, өзінің есіміне немесе дауысқа жауаптың төмендеуі, қарамау, көбінесе ата-аналар айтады, қанша біз шақырсақ та мүлде көңіл аудармайды дейді. Ата-ананың бетіндегі көзқарасты түсінбеу, яғни бала ата-ана қабағын шытса немесе күліп тұрса, бала ол эмоцияларды немесе жесттарды, вербалды емес коммуникацияны түсінбеуі, жарайды немесе куку сияқты эмоционалды ойындарға деген қызығушылықтың төмендеуі немесе мүлде ол ойындарға қызығушылықтың болмауы. Және де ата-анасына көрсету үшін заттарды сирек немесе ешқашан әкелмейді. Сіздер білесіздер, ерте жастағы балалардың эмоциясы тым жақсы дамыған болады. Және де олар жаңа затты, жаңа ойыншықты көрген кезде міндетті түрде жүгіріп келіп, ата-анасымен сол өзінің көңілін бөлісуге тырысады. Бірақ егер де әлеуметтік сапалы бұзылысы болса, онда ол балада ол қасиетті біз байқамаймыз бойынан. Құрдастарына деген қызығушылықтың болмауы, яғни ойын дағдыларының мүлде болмауы және сонымен қатар рөлдік ойындарды тартудағы қиындықтар. Яғни ойынның қандай, тек қана бұл жерде рөлдік ойындар ғана емес, қандай ойынның түрі болмаса да, ол ойын түрлерін ойнау қиындыққа түсуі, бұның барлығы осы бұзылыстар қатарына жатады. Шектелген қызығушылықтар немесе қайталанатын мінез-құлық. Ол стереотипті қайталанатын қимылдар, сөйлеу және немесе заттарды сөйлеудің орнына заттармен қандай да бір стереотипті іс-әрекет жасау. Ритуалданған мінез-құлық формаларын көрсету, яғни өздеріңіз білесіздер, ол өзіңмен бір ұнайтын ойыншықтарын алып жүру немесе қандай да бір өзгерістерді қабылдамау. Өте шектеулі және тұрақты мүдделер сенсорлық тіткеніштерге шамадан тыс немесе жеткіліксіз жауап беру. Ерекше сенсорлық қызығушылықтары немесе басқа сенсорлық қызығушылықтарының ерекше тым жоғары болуы. Енді МЧАТқа қайтып оралайық. Біз жоғарыда айтып өттік, бұл аутизм спектрінің бұзылысы бар деген мүмкіншілікпен осы қызыл жалауларға міндетті түрде көңіл аударамыз. Бірақ сол қызыл жалауларға кейбір кезде ата-аналар көңіл аудармай жатады. Яғни бұл баланың кеш сөйлеуі, ол үлкен баламыз да кеш сөйлеп еді, немесе оның атасы да кеш сөйлеп еді деген оймен сол қандай да бір артта қалушылыққа көңіл бөлмейміз. Сол уақытта біз осы тестті қолдану арқылы баланың бойында дамудың дұрыс жүрмей жатқандығын анықтай аламыз. Енді МЧАТ дегеніміз ол бүлдіршіндерге арналған аутизм скринингінің модификациясы болып табылады. Және қандай балаларға қолданылады? Ол 16 айдан, 16 айдан 30 айға дейінгі қолданылатын жас аралығындағы аутизм спектрінің бұзылысы бар балаларға арналған скринингтік модификацияланған тест. Негізі тест 20 сұрақтан тұрады. Я немесе жоқ деген сұрақтарға жауап беру арқылы баланы диагностикаға жіберуге негіз бола алатын тест болып есептеледі. Тест дамудағы қиындықтарды мұқият диагностикалауды қажет ететін балаларды анықтауға бағытталған. Соның ішінде аутизм спектрінің бұзылысын анықтауға бағытталған диагностика болып есептеледі. Мен сіздерге 1-2 сұрағын оқып жіберейін. Ол тесттердің сіздердің бір қандай да бір осы тест жайлы бір ой көзқарастарыңыз қалыптасу үшін. Бірінші сұрақ, мысалы, ол тест мынандай сұрақтан басталады. Егер сіз бөлмедегі затты көрсеңіз, сіздің балаңыз оған қарап тұра ма? Яғни, егер сіз бөлменің бір бұрышында тұрып, балаңызға «Ане, қара, ана жақта мынау зат тұр екен» деп көрсетсеңіз, балаңыз соған көңіл аудара ма? Жоқ, әлде мүлде көңіл аудармай ма? Және де екінші сұрақ, сіздің балаңыз саусақтардың басы мен көзіне жақын жерде ерекше қимылдар жасай ма? Яғни, жаңа айттым, жоғарыда қайталанатын іс-қимылдардың бар немесе жоқ екендігін анықтауға арналған сұрақ болып есептеледі. Сіздің балаңыз бірден сұрағысы келгенде немесе көмек сұрағанда саусағын көрсетеді ме? Яғни, указательный жест дейміз. Указательный жест оның бойында бар ма, жоқ па, соны анықтау үшін. Сіздің балаңыз басқа балаларға қызығушылық таныта ма? Яғни, өзінің қатарластарымен ойын ойнауға
ойын ойнау дағдысы бар ма жоқ па соны анықтауға бағытталған. Яғни осындай осы қалыпты бір 20 сұраққа жауап беру нәтижесінде сіз тәуекелдің деңгейін анықтайсыз, яғни уровень риска. Егер төмен тәуекел болса, жалпы балдың ұпайы 0,2 ұпайды құрайды. Егер орташа тәуекел болса, онда жалпы ұпай 3-7-ге тең болады да. Егер деңгейі жоғары болса, онда 8-20 ұпайды сізге тест нәтижесі көрсетеді. Бұл тестті ата-аналар немесе мамандар аутизм спектрінің бұзылысы бар болу қаупін анықтау үшін басқа әдістермен бірге қатар жүргізуге арналған тест болып есептеледі. Тест нәтижелері диагноз қоймайды. Бұл толық диагностикалық толыққанды әдіс болып есептелмейді. Бірақ осы тестті өткеннен кейін ата-ана мен маман баланың тәуекел деңгейінің жоғары екенін көрсетсе, бұл басқа маманға хабарласудың бір тікелей себебі болып есептеледі. Бұл тестте негізі қателер бар. Сондықтан аутизм спектрінің бұзылысы болу қаупінің жоғары дәрежесін көрсететін сынақ нәтижелері кешенді тексеруден кейін әрқашанда расталмауы мүмкін. Яғни толықтай анық ақпарат береді деп айта алмаймыз. Енді жалпы ерте анықтау және ерте араласудың маңыздылығы жайлы айта кететін болсақ. Ерте араласу, ерте қолдау деп айтамыз, раннее вмешательство дейміз. Кішкентай балаларға бұл 3 жасқа дейінгі арналған әлеуметтік және медициналық педагогикалық түзету қолдау. Бұл психофизиологиялық ауытқулардың скринингін, медициналық, психологиялық, педагогикалық диагностиканы, емдеуді, дамыта оқытуды қамтиды. Яғни егер осының барлығы ерте араласуға жатады. Ерте анықтау және араласудың негізгі мақсаты қандай? Кішкентай балалардың дамуындағы ауытқуларды анықтау және оны диагностикалау. Дамуында ауытқуы бар немесе мүгедектік қаупі жоғары дәрежеде туылғаннан 3 жасқа дейінгі балаларға психологиялық, медициналық, педагогикалық көмек көрсету олардың қоғамда ары қарайғы оңтайлы дамуы мен оның бейімделуіне зор ықпалын тигізеді. Балалардың және олардың отбасыларын әлеуметтендіруге көмек жасайды. Егер де біз дүниежүзілік статистикаға жүгінетін болсақ, ерте анықтау, ерте араласу ерте басталған балаларда олардың олармен жұмыс жасау нәтижесінде олардың нәтижелерінің 2 есе жақсарғандығын көрсететін бірнеше ғылыми дәлелденген статистика бар. Ерте анықтау мен ерте араласудың негізгі артықшылықтары бұл аутизм спектрінің бұзылысы неғұрлым ерте диагноз қойылса, баланың максималды оңалту мүмкіндігі соғұрлым жоғары болады. Сіз баламен түзету интервенциясын жасай бастасаңыз, соғұрлым нәтиже жақсы болады деп айта аламыз. Нәтижесінде біз скринингті өткізу нәтижесінде біз баланы арнайы тексеріске жібере аламыз. Аутизм спектрінің бұзылысы концерннің негізділігін анықтай аламыз және аутизм спектрінен тыс даму ерекшеліктерін анықтап, оның ерте даму бағдарламасын түзетуге біз өз үлесімізді қоса аламыз. Енді жалпы ерте араласу интервенциясына біз жаңа скринингтің маңыздылығы жайлы айттық. Сіздер барлықтарыңыз жақсы білесіздер, әріптестер, біз баланы ең бірінші ата-анасы, бірінші әкелетін мамандар, ол дәрігерлер және балабақша педагогтары болып есептеледі. Егер де осы дәрігерлер, кейбір ата-аналар, олар педагогика маманы емес, сондықтан олар өздерінің балаларының бойында, егер ол тіпті бірінші бала болса, жас ата-ана болса, ол баланың бойында қандай да бір дамудың ауытқуы бар екендігін тез байқамай қалуы мүмкін. Сондықтан бала ең бірінші ретте дәрігердің алдына және балабақша тәрбиешілерінің алдына келеді. Сол уақытта осы тәрбиешілердің профессионалды білімділігінің дамуы сол баланың бойында қандай да бір ауытқудың бар екендігін байқауға, егер байқайтын болса, онда менің ойымша жеке
сол тәрбиеші немесе сол дәрігер осы скринингті қолдана отырып, ата-анасымен әрине өз жеке шешім қабылдай отырып емес, ата-анасымен кеңес жүргізу арқылы, осы скрининг тестін өткізу арқылы сол баланың ары қарайғы диагностикадан өтуіне бағыт бере алады. Ал барлықтарыңыз білесіздер, 3 жасқа дейін бала уақытылы диагностиканы өтіп, педагогикалық маршрутты дұрыс таңдайтын болса, ол баланың ары қарайғы дамуына көп үлес қоса аламыз. Өйткені негізгі баланың басындағы негізгі нейрондардың 95% осы 3 жасқа дейін қалыптасатындығы барлығымызға белгілі. Енді осы АДОС 2 бойынша диагностиканы қалай өткіземіз, сол жайлы қысқаша ғана айтып өтейін. Аутизм спектрін бұзудың жартылай құрылымдалған, стандартталған қадағалау жоспары қарым-қатынас, вербалды және вербалды емес әлеуметтік өзара әрекеттесу материалдарды ойнату және пайдалану стереотиптік мінез-құлық және шектеулі мүдделерді байқайтын әдістеме болып есептеледі АДОС 2. Бүгінгі таңда АДОС 2 диагностикалық әдістемесі осы аутизм спектріндегі бұзылысы бар балаларды анықтаудың негізгі қолданылатын, бүкіл дүние жүзінде қолданылатын негізгі әдістемелерінің бірі болып саналады. АДОС 2 кімге арналған? Ол вербалды емес, ақыл-ой жасы 12 айдан кем емес, яғни ақыл-ой жасы дегеніміз ментальный возраст деп айтамыз, балалар мен ересектерге арналған диагностикалық құрал. Және де айқын қандай да бір сенсорлық бұзулары, саңырау, соқырлық немесе қимыл қозғалыстарында бұзылыстары жоқ балаларға, адамдарға арналған әдістеме. Және бұл әдістемені басқа құралдармен салыстыру мақсатында да қолдануға болады. Сонымен қатар 40-60 минут, яғни уақыт шектелген уақыт аралығында қолдану үшін арналған әдістеме болып есептеледі. АДОС 2 бірнеше модуль түрлерінен тұрады. Яғни ол Т модулі, 1-ші, 2-ші, 3-ші, 4-ші модуль. Т модулі ол 12-ден 30 жасқа дейінгі тұрақты фразалық сөйлеуді білмейтін балаларға арналған модуль болып есептеледі. Негізінен Асыл-Мирас аутизм орталығында Т модулін 3 жасқа дейінгі балаларға қолданамыз. Және 1-ші модуль бұл тұрақты фразалық сөйлеуді білмейтін 31 айға дейінгі балаларға және одан үлкен балаларға арналған модуль болып есептеледі. 2-ші модуль бұл фразалық сөйлеуді қолданатын, бірақ еркін сөйлей алмайтын, кез келген жастағы балаларға арналған модуль. Және 3-ші модуль еркін сөйлейтін балалар мен жасөспірімдерге арналған. 4-ші модуль бұл балалар мен ересек жасөспірімдерге және еркін ересектерге арналған модуль болып есептеледі. Бұл әрине сіздерге түсініксіз болуы мүмкін. Әр модульге тоқтап көрсету керек, бірақ уақыт шектеулі, сондықтан қысқаша ғана айтып өтемін. Мынау көздеріңіздің алдарыңыздағы барлық осы АДОС 2 диагностикалық әдістемесіне арналған ойын түрі. Сіздер айта кетейін жай, тағы да АДОС 2 диагностикалық әдістемесі бұл ойын түрінде өткізілетін әдістеме. Жаңа жоғарыда біздің әріптесіміз айтып кетті, негізгі ойын ол балалардың негізгі іс-әрекеті болғаннан кейін, осы ойын барысында ғана баланың барлық дағдыларын толықтай бақылауымызға мүмкіндік бізде болады. Енді сіздерге қысқаша ғана осы АДОС 2 диагностикалық әдістемесін қалай біздің аутизм орталығында жүргізеді, содан бір кішкентай ғана үзінді көрсетіп өтейін. Ой. Смотри, если сейчас с тобой
Сіздер жаңа осы бейнебаянда байқағандай, біз баланың ойын арқылы оның қалайша педагогтан өзіне керек затты, яғни модульді осы бейнебаянда көрсетілгендей, қалай сұрау дағдысы қаншалықты дамығандығын анықтап жатыр. Бұл қысқа ғана үзінді сіздерге яғни сіздердің назарларыңызда қалайша өтетіндігі жайлы. Енді қорытындылап айта кететін болсақ, ең маңыздысы бізде балаларды осы ерте даму бағдарламасын толыққанды нәтижелі түрде өткізу үшін ең алдымен біз оның баланың бойында қандай да бір ауытқудың бар екендігін ерте бақылауымыз қажет. Сондықтан ол ең бірінші кезекте тек қана ата-ананың жауапкершілігі емес, сонымен қатар сол баланың мекемеге келген, сол баламен жұмыс жасайтын маманның тікелей міндеті болып есептеледі. Сондықтан, егер сіздер өз жұмыстарыңызда қандай да бір балаларды байқасаңыздар, міндетті түрде осы скринингті, МЧАТ скрининг тестін өткізу арқылы оны сіз диагностикаға бағыттай аласыз. Назарларыңызға рахмет. Егер сұрақтарыңыз болса, сұрақтарыңызды жазуға болады. Жауап беруге дайынмын. Назгүл Аккузиевна, сіз өте маңызды және пайдалы тақырыпты қозғадыңыз. Үлкен рахмет. Ал біз жалғастырамыз. Не менее значительной сегодня является роль общественных объединений. И я хочу предоставить слово учредителю общественного фонда помощи детям и взрослым с синдромом Дауна «Солнечный дом» города Петропавловск Дель Татьяне Александровне, которая расскажет об опыте реабилитации и инклюзивного воспитания дошкольников с синдромом Дауна. Пожалуйста, Татьяна Александровна. Меня зовут Татьяна Дель, я являюсь учредителем общественного фонда «Солнечный дом» и мамой ребенка с синдромом Дауна, тоже дошкольного возраста. И сегодня расскажу вам об опыте, как наши дошкольники пребывают в детских садах. Общественный фонд «Солнечный дом» работает в Петропавловске и по Северо-Казахстанской области с июня 2015 года. И за это время очень много произошло изменений именно в реабилитации детей с синдромом Дауна. Если раньше они проходили реабилитацию, могли пройти только в детской областной больнице и в РДРЦ в Астане, в Нур-Султане, то сейчас еще открылась реабилитация на базе дома ребенка, коррекционные кабинеты, а также мы сейчас проводим занятия во дворце школьников. Для них сами творческие занятия от общественного фонда «Солнечный дом». Сейчас наш фонд объединяет 45 детей и взрослых с синдромом Дауна. Из них на данный момент детей дошкольного возраста от 3 до 8 лет 14 человек. И можно сказать, что за последние 5 лет очень сильно изменилась статистика посещения обычных детских садов, обычных групп. Если раньше, до 2018 года, где-то посещали коррекционные группы 57%, то есть большинство, это садики Батыр и Знайка, обычные группы посещало 29%, то сейчас уже обычные группы посещает большинство, 64%, а коррекционные группы всего 7%. Это детки, которые пошли в детские сады после 2018 года. И раньше к нам обращались мамы с вопросом, что они обращаются в акимат, и им говорят, нет, только вот садик Батыр, коррекционная группа, и больше у вас как бы нет никаких вариантов. Сейчас уже нет каких-то проблем в приеме в государственные сады в обычные группы. Я хотела бы еще рассказать о плюсах, когда дети идут в обычную группу. Наши дети очень хорошо все повторяют, у них такая есть особенность, все повторяют за другими детьми, поэтому им очень важно находиться в речевой среде, в коллективе и социализироваться. Они очень сильно тянутся за другими детьми. Могу сказать по опыту своего ребенка, что он с 2 лет находится в обычной среде, то есть ходил в обычную развивашку, пишечитает, а затем в обычный детский сад с 5 лет Василек, который мы до сих пор посещаем. Но есть, конечно, и свои минусы. Например, в обычном саду нет специальных занятий, и приходится родителям добавлять вот этих вот специалистов, таких как логопед, психолог, ЛФК, массаж и так далее. То есть постоянно проходить какую-то реабилитацию.
В группах еще в обычных садах обычно 25-30 человек, поэтому как бы нет индивидуального подхода к ребенку. Практика показала, что наиболее удобно, когда особенно ребенок посещает группу с детьми, которые немного младше, то есть на 1-2 года младше, и дополнительно проходит еще сам специалистов. Что можно было бы порекомендовать воспитателям обычных групп детских садов? Ну, в первую очередь, конечно, наладить контакт с родителем особенного ребенка, выяснить, как ребенок общается, с помощью речи или жестов, понимает ли он эти просьбы, есть ли какие-то особенности здоровья у него и поведения. По возможности включить во все занятия и мероприятия этого ребенка группы на равных условиях с другими детьми, давать ему какие-то те же самые хореографические, музыкальные, там, стихи, если он может читать, и это очень сильно социализирует наших детей. И также проводить беседу с другими родителями, как уже было вот сказано в первом докладе, да, что многие родители обычных детей боятся, не воспринимают этих особенных детей, думают, что это как-то либо заразно, либо еще что-то. Но, к счастью, в последнее время больше информации появляется и в интернете, и вообще, в принципе, и уже нет такого отношения, но оно, по крайней мере, становится меньше. Мы за время посещения детского сада никогда не встречали такого, чтобы на нас так как-то косо смотрели. Всегда принимают родители положительно. Хотелось бы еще отметить, что у нас есть некоторые проблемы. Например, детей с синдромом Дауна не берут в садики для детей с речевыми проблемами, Ивушка и Балашак. Раньше, когда-то, очень давно нас брали в Балашак, но это уже было в начале 2000-х годов. А сейчас по нашему диагнозу нам, к сожалению, отказывают. И после 6 лет детей с синдромом Дауна сейчас выпускают даже из коррекционной группы детского сада «Батыр». Хотя, к сожалению, наши дети еще не готовы в 6 лет идти в школу. Нам предлагается только либо соцработник на дому, либо нулевой класс обычной школы. К этому тоже не все дети готовы идти в нулевой класс. Поэтому приходится маме сидеть с этим ребенком 1-2 года дома. На этом все. Спасибо за внимание. Если есть вопросы, буду рада ответить. Татьяна Александровна, благодарим вас за выступление. А мы продолжаем. Значит, сейчас педагоги находятся в поиске различных форм сопровождения детей с особыми образовательными потребностями. И в данном случае именно вопрос преемственности дошкольных организаций и средних организаций стоит остро. Я хочу предоставить слово своему коллеге, Алматы қаласы облыстық білім беруді дамыту оқу әдістемелік орталығының әдіскері Қыдыкенова Динара Жардимбековна, которая расскажет о своем региональном проекте «Сәтті қадам». Динара Жардимбековна, сізге сөз. Қайырлы күн, құрметті әріптестер. Менің бүгінгі сіздердің алдарыңызда ұсынып отырған бұл «Сәтті қадам» жобасы, бұл орта білім беру ұйымында инклюзивті кеңістікті ұйымдастыру. Бұл мақсаты ерекше қажеттілігі бар балаларды қоғамда әлеуметтендіре отырып, үйлесімді дамуымен жеке тұлға ретінде қалыптасуына оңтайлы жағдай жасауда арнайы мамандарды әдістемелік тұрғыда сүйенуде. Мұндағы «Сәтті қадам» жобасы күтілетін нәтиже ол әрине жаңағы ерекше қажеттілігі бар балалардың қолжетімді сапалы білім беру мүмкіндігі кәсіби түзету дамыту жобасына қамтамасыз етеді. Сондай-ақ балаларды осы санатты әлеуметтендіру, интеграциялау дәрежесін арттыруға ықпал ететін болады. Жалпы жобамыздың міндеттері ол инклюзивті білім беру үдерісін тиімді психологиялық педагогикалық сүйемелдеу жүйесін ұйымдастыру, жалпы білім беретін мектеп жағдайында ерекше қажеттілігі бар балалармен жұмыс істейтін педагогтардың кәсіби құзыреттілігін жүйелі түрде арттыру болып табылады. Жобаның міндеттері өздеріңіз көріп отырғандай, бұл ерекше қажеттілігі бар балаларды жеке мүмкіндіктерін ескере отырып, инклюзивті білім беруге бейімделуін моделін құру. Негізгі міндеті ол әрине логопед, дефектолог, психолог мамандарының кешенді көмек беру. Яғни
ерекше қажеттілігі бар балаларды, білім алушыларды сүйемелдеу, әртүрлі мамандардың командалық жұмыс стилін қалыптастыру. Бұл сонда ғана біздің жаңағыдай түзету дамыту жұмысымыз нәтижесін береді деген ойдамыз. Ал бұл жалпы жобамыз 3 кезеңнен тұрады. Бірінші кезеңі ол жобадағы топ құру біз Талдықорған қаласындағы номер 13-ші орта мектебі арнайы сыныптармен және де Текелі қаласындағы номер 8-ші орта мектебінің мамандарын алып отырмыз. Қызмет нәтижелерін талдаймыз және әдістемелік ұсыныстарды әзірледік. Инклюзивті білім беру моделін таныстырып, эксперименттік нормативті құқықтық құжаттар базасын құрды. Жоба тақырыбы бойынша қажетті ақпараттық көздерді жинақтау, талдау, іріктеу, жобаны іске асыру бойынша жоспарды, кестені әзірледік. Екінші кезең бұл 6 бөлімнен тұрады. Бұл жинақтау кезеңінде түзету дамыту бағдарламаларын жинақтап, әдістемелік құралдарды жинақтадық. Жүйелеу кезінде ақпараттарды жинақтадық, бағыттарды анықтадық және де қорытынды есеп. Яғни бұндағы логопед, дефектолог, психологтардың жұмыстарына қорытынды есеп ұсындық. Сараптау, диагностикалық мониторингілеу бұл талдау кезеңінде іске асты. Ал таратуда біз бағыт беттеріне жаңағы логопед, дефектолог, психолог мамандардың жұмыстарын бағыт беттеріне жарияладық. Ал серіктестікті біз психопедагогикалық коррекция кабинетпен және де ОПМК мамандармен жүзеге асырдық. Бұл серіктестік қалай жүзеге асырды? ОПМК және коррекциялық кабинеттің мамандары орта білім беру ұйымдарының педагог, психолог, дефектолог логопедтеріне мастер-класстар ұйымдастырды. Яғни вебинарлар, әртүрлі жаңағыдай кәсіби әңгімелер ұйымдастырды. Қолдау барысы сол кәсіби сұхбат, кеңес беру, семинар, форум, дөңгелек үстел және де воркшоппен жүзеге асты. Қолдау сәтінен көрер болсаңыздар, мұнда логопед, дефектолог, психолог мамандарымен аймақтық оқыту семинарлар ұйымдастырылды. Мұнда жаңағыдай білім беру ұйымдарында педагог, психолог қызметін ұйымдастыру ерекшеліктері тақырыбында әртүрлі аймақтарда ұйымдастырылған оқыту вебинарларынан көрініс. Келесі бұлда жаңағыдай қолдау, кәсіби сұхбат, кеңес беру семинарлары, форумдар, бұндағы өздеріңіз көріп отырғандай инклюзивті оқу мен оқытудағы қиындықтар Талдықорған қаласы номер 13-ші орта мектебінде ұйымдастырылған семинардан көрініс және де жеке тұлғаның сындырғысын ойлау дағдысы. Біздегі өздеріңіз білетіндей облыста кәмелеттік жасқа толмаған жасөспірімдерді оңалту орталығы бар. Сол орталықтың мамандарымен ұйымдастырылған жаңағыдай дөңгелек үстелден көрініс. Келесі кезең, бұл 3-ші кезең қорытынды. Бұл жерде эксперименттік қызмет нәтижелерін талдау, жобаның тиімділігін бағалау кезеңі. Бұған мән беретін болсақ, серіктестік, яғни жаңа айтып өткендей, коррекциялық кабинеттер және де ОПМК мамандары өздерінің жаңағыдай мастер-класстарымен, тәжірибелерімен орта білім беру ұйымдарының логопед, дефектологтарымен бөліседі. Ал қолдау кезеңінде бізде педагог психологтарға арналған облыстық форум өткізілді. Мұнда 300 адам қамтылды. Ал тарату кезеңінде біз жобаны 2019 жылдан бері жүзеге асырып келе жатырмыз. Ол әр жыл аяқталған кезде міндетті түрде жинақпен аяқталады, яғни жинақ шығарылады. Өздеріңіз көріп отырғанда инновациялық әдіс-тәсілдер, түзету дамытудың тиімді жолдары атты жинақты жүзеге асып шығарылып отырады. Мұнда тек қана жаңағыдай педагог психологтар ғана емес, логопед, дефектологтар және де коррекциялық кабинет ОПМК мамандары да осы жинақтарда өзінің тәжірибелерін шығара алады. Сонымен қатар, осы сәтті қадам жобасы аясының негізінде осы 2020 жылдың оқу барысында, яғни қыркүйек айының басында біз сенім ассоциациясын құрдық. Неліктен өздеріңізге аян қашықтан оқыту жағдайында бізге жаңағыдай ерекше қажеттілігі бар балалармен жұмыс жасау өте жаңағыдай ауыр тиді десек те болады. Жалпы біраз кішкене қиындықтар болды. Сол себепті ассоциациясы арқылы біз жұмыстарды жүзеге асырдық. Онлайн вебинарлар және де
мына логопед дефектологтарға арналған және түзету дамыту сағаттары, ата-аналарға арналған кеңес беру видеороликтері біздің орталықтың видео каналында және де Инстаграм желісінде жарияланған болатын. ЮНИСЕФ-пен бірлескен республикалық вебинарлар ұйымдастырылды, және де қазіргі таңда ұйымдастырылып жатқан вебинарлар тізбегі бұл оқудағы олқылықтар, және ерекше қажеттілігі бар балалар мен оқудағы олқылықтарды қалай жүргізу керек, осы жайында жұмыстар жүргізіліп жатыр. Сәтті қадам жобасы әлде де өзінің жалғасын табады. Біздің жоспарымыз бойынша мектепке дейінгі ұйымдардың мамандарымен және де колледж мамандарымен серіктестік ұйымдастырсақ деген ойдамыз. Ол енді әрине келесі оқу жылына қалып отыр, және де Жетісу мемлекеттік университетінің маманымен инклюзивті орталық ашылған болатын. Сол мамандармен тығыз қарым-қатынаста жұмыс жасап жатырмыз. Құрметті әріптестер, осымен менің бүгінгі жаңағыдай мастер-класс, яғни өзінің тәжірибемен бөлісу аяқталды. Сұрақтарыңыз бар болса. Динара Жарденбековна, сіздің тақырыбыңыз ауқымды, әрі тыңдаушыларға түсінікті болды деген ойдамыз. Үлкен рахмет. Жұмысыңызға сәттілік тілейміз, ал біз жалғастырамыз. И сейчас я хотела бы предоставить слово педагогам ясли сада АКН города Петропавловска. Это учителю-дефектологу Казановой Гульмире Акбулатовне и учителю-логопеду Кубкиной Рыбаковой Виктории Сергеевне, который расскажет об эффективном использовании методов и приемов в коррекционной работе с детьми с особыми образовательными потребностями. Вам слово, коллеги. Уважаемые коллеги, добрый день. Пожалуйста, демонстрацию экрана, если можно. Учитель не делает карьеры, он артист. Но его зрители не аплодируют ему, он скульптор, но его труда никто не видит. Он врач, но его пациенты не всегда хотят лечиться. Где же ему взять силы для вдохновения? Только в самом себе. Сегодня мы остановимся на некоторых методах и приемах коррекционной работы с детьми с особыми образовательными потребностями и их эффективным использованием. Образование детей с нарушением интеллектуального развития предусматривает создание для них специальной среды, обеспечивающей адекватные условия и равные возможности для получения коррекционной поддержки, коррекции нарушения развития и социальной адаптации. При подборе методов и приемов хочется выделить два основных направления – развивающиеся и поведенческие. Развивающее направление – это поиск психологических средств, позволяющих ребенку в своем психическом и социальном развитии приблизиться к норме. Для развития коммуникации и социализации и решения жизненных реальных задач необходимо развитие психических функций. Поведенческое направление – это разработка средств приспособления среды к адаптационным возможностям ребенка. Выработка и закрепление форм поведения, навыков коммуникации, социальной ориентации, приспосабливающих ребенка к его окружению. Выработка и закрепление форм поведения первыми этапами коррекционной работы являются это отработка реакции оживления и наблюдения, формирование зрительно-моторного комплекса, развитие тактильного, зрительного, кинестетического, мышечного восприятия, выработка связи между определенными частями тела, их словесными обозначениями и видами движений, воспитание навыков гигиены и самообслуживания, участие в элементарной целенаправленной деятельности. Так как мы работаем с детьми, у которых наблюдаются нарушения эмоционально-коммуникативной, эмоционально-волевой сферы, то выделили несколько методов и приемов. Установление эмоционального контакта с ребенком, уменьшение тревоги и страхов, агрессии, негативизма, стереотипии, развитие коммуникации и социального взаимодействия, увеличение произвольной активности ребенка. Сенсорная интеграция – это процесс, во время которого нервная система получает информацию от рецепторов всех чувств,
зрение, слух, осязание, обоняние, вкус, вестибулярный аппарат и организует их. Суть метода в том, чтобы помочь нашим деткам восполнить дефицит сенсорного опыта, который не дает им среда современного социума. Как правило, дети неправильно интерпретируют тактильную, зрительную, слуховую, обонятельную, вкусовую и двигательную информацию, что приводит к проблемам в поведении, общении, обучении и развитии речи, мышечного тонуса и координации. Прикладной анализ поведения изучает влияние окружающей среды и обстановки на поведение организма. Поведением человека можно управлять, не вмешиваясь в его психику, не затрагивая его личность, а лишь изменяя нужным образом среду. Далее вашему вниманию представлю несколько фрагментов занятий с использованием различных методов и приемов, которые помогли обучить ребенка простым инструкциям. Детям с нормой эти инструкции понятны и просты, но для детей с эмоционально-коммуникативными нарушениями это проблема, но она решаема. Сделай так. Молодец, сделай. Молодец, хорошо. А так. Молодец. Умница. Молодец. Давай поиграемся. Молодец. Хорошо, отлично, хорошо. Молодец. А теперь ладонь. Молодец. Кулак. Ребро. Умница. Кулак. Кулак. Никит, где кулак? Кулак, ребро, ладонь. Умница, какой ты молодец. Дай 5. Сегодня все проверяли, все было хорошо. Сейчас немножечко все, да, включено. Все хорошо, отлично. Ага, немножко не запускается у нас. Ну все, ладно. Теперь продолжит выступление Виктория Сергеевна. Спасибо. Пожалуйста, Виктория Сергеевна. Добрый день, уважаемые коллеги. Меня зовут Кубкина-Рыбакова Виктория Сергеевна. Я учитель-логопед. В своей работе я также использую в игровой форме весь разнообразный спектр современных методик и технологий. В первую очередь, конечно же, это дидактические игры. Такие игры хороши тем, что они не ограничивают в средствах. Можно включить в игру от ткани или шуршащей бумаги до круг и макарон. Например, дидактические игры с природным материалом направлены на обогащение сенсорного опыта ребенка. Играя, мы расширяем объем зрительного и слухового внимания. В процессе занятия нам необходимо обращать внимание ребенка на определенные предметы, запахи, звуки, прикосновения. Внимание ребенка на занятиях мы привлекаем как вербальным, так и невербальным способом. Например, уронить игрушку, попросить ее поднять, искать игрушку, будто ее не замечая, катать пластилин, месить тесто, пересыпать крупы, использовать пульверизатор, переливать воду. Также можно перебирать разноцветные пуговицы, крупные бусины, природный материал и так далее. Необходимо включать звуки и применять звучащие игрушки. Просить показать, что звучало, побуждая ребенка повторить звук. Еще одним широко распространенным и активно используемым в моей работе по запуску речи методом являются телесно-ориентированные технологии. Двигательная сфера малыша, она очень тесно связана с развитием его психических свойств. Существует ряд эффективных методик. Здесь, например, дыхательные упражнения. Они улучшают ритмику организма ребенка, способствуют развитию произвольности и самоконтроля. Занятия обязательно нужно проводить в хорошо проветренном помещении. И такие упражнения можно с ребенком проводить как сидя, так и стоя. Так мы можем формировать правильный вдох и выдох, формировать
воздушную струю, активно используя методику «Делай как я», а также использовать различные пособия. А следующее направление – это песочная терапия. Данный вид занятий не является новоизобретенным, однако на занятиях не раз доказал свою эффективность. Мы используем различные игры и задания с этим материалом, будь то просто лепка или поиск предметов в песке, заполнение различных форм, выполнение речевой инструкции и повтор за педагогом для того, чтобы продолжить игру. Также всем нам известно, что артикуляционная гимнастика является не только хорошим мощным инструментом для коррекции звукопроизношения, но и также отличным инструментом по запуску речи. Важно, чтобы ощущения в ротовой полости ребенка были ему комфортны, а также формировать новые сенсорные ощущения и представления. Это прикосновения, вибрации и звуки. Поэтому необходимо учитывать в своей работе не только то, что ребенок видит упражнение в зеркале и его механически воспроизводит, но и опираться на его чувствительность. Так можно решить сразу несколько задач. Это активизировать процесс нервно-глоточного смыкания, добавить подвижность подъязычной уздечки, дифференцировать носовой и ротовой выдохи, добиться более качественной обратной связи от органов артикуляции. Данные задачи решаются мной в виде применения упражнений и в форме простой имитации, действия по инструкции. Можно включить облизывание овощей и фруктов, ягод, слизывать мед или варенье с верхней губы, использовать активно чупа-чупс, лакание воды без участия рук и так далее. Также можно проводить упражнения на дыхание, задействуя верхнюю губу. Сейчас вашему вниманию хочу представить фрагмент логопедического занятия. Делай как я. Делай как я. Угу. Делай как я. Угу. А теперь язычком тянемся. Делай как я. Угу. А теперь вот так оближем. Язычком, язычком. Угу. Давайте я помогу. Язычком. Угу. Давай язычком. Лижем язычком. Лижем язычком. Лижем язычком. Лижем. Угу. Лижем. Угу. Молодец. Угу. Молодец. Умничка. Все эти методы и приемы при системной и кропотливой работе создают благоприятные условия для дальнейшей социализации и адаптации детей с особыми образовательными потребностями в социум. Спасибо большое за внимание. Благодарю вас, коллеги. А я предоставляю слово следующему спикеру. Значит, это у нас Абдрахманова Сауле Уалиевна, ясли-сад Батыр, город Петропавловск, дефектолог, логопед, который расскажет о сенсорной интеграции в развитии мелкой моторики. Вам слово. Здравствуйте, уважаемые коллеги. Так, секундочку, демонстрацию сделаем. Каждый ребенок особенный, это бесспорно. Назрела острая необходимость понимания их проблем, уважения и признания их на правах, точнее прав на дошкольном образовании, желание и готовность их включить в детское сообщество, а не сидеть и прятать их дома. У детей с особыми образовательными потребностями отмечается недостаточность процесса переработки сенсорной информации, невозможность целостно воспринимать наблюдаемые объекты. Они воспринимают их фрагментарно, выделяя лишь отдельные признаки. Практически у всех детей снижен интерес к окружающему. Новый человек, новый предмет не вызывает у них вопросов и эмоциональных реакций. С трудом можно улавливать их внимание, и они его очень легко теряют. Одним из возможных путей решения этих проблем является включение элементов сенсорной интеграции в общую систему коррекционной развивающей работы. Метод сенсорной интеграции в работе логопеда, дефектолога, психолога, учителя по адаптивной физкультуре направлен на стимуляцию органов чувств в условиях координации различных систем. Метод сенсорной интеграции в моей работе предполагает стимуляцию работы всех органов чувств, где огромная роль принадлежит использованию дидактических игр, упражнений и правильно подобранному игровому оборудованию.
Также он направлен на активизацию познания всех сторон речи и коррекцию поведения через сенсорику. Коррекционные упражнения я подбираю в зависимости от задачи занятия, от возраста, от физического и эмоционального состояния детей, а также ситуативного состояния здоровья каждого ребенка. Работу над улучшением сенсорной интеграции осуществляю по нескольким направлениям. Первое – это направление в процессе специальных дидактических игр и упражнений по сенсорному развитию, направленных на развитие восприятия пространственных и качественных свойств предметов. Положительная динамика является освоение детей навыками различать цвета, соотносить геометрические фигуры по формам, по цвету, по размерам. Дети научились собирать пирамидки с большим количеством колец, научились нанизывать кольца на шнурок и выполнять другие упражнения со шнурками. Второе – это в ходе игр и упражнений, направленных на развитие у ребенка социального восприятия, восприятие человека, его действий, движений, восприятие самого себя и окружающих его сверстников. Такие игры можно применять и на прогулки, и в свободной деятельности детей. Формы организации учебного деятельности этой могут быть разные. Фронтальная, можно в парах, можно в подгруппах. Результатом использования игр и упражнений, направленных на развитие у ребенка социального восприятия, является умение детей сравнивать предметы между собой, составлять изображение целое из частей, выделять основные части тела и лица и обводить по трафарету предметы. Следующее направление – это продуктивная деятельность рисования, аппликации, лепки, конструирования, ручном труде, игр с водой. Занятие такой деятельностью повышает активность правого полушария мозга и уравновешивает работу обоих полушарий, активизирует творческое мышление, улучшает двигательную активность рук, развивает моторику пальцев. Следующее – это использование в занятиях различных утяжелителей, игольчатых мечей, массажных рукавичек, клубок и других материалов с различной текстурой. Занятия данного направления в основном ориентированы на тактильные ощущения. Это и различные по фактуре материалы, и по величине и форме, и соприкосновения, объятия с другим человеком. В данной методике происходит развитие мелкой моторики, общей координации и пластичности движений, воздействие на биологически активные точки, находящиеся на поверхности ладони. Следующее – это применение балансировочной доски Бельгоу, направленной на развитие вестибулярного аппарата. Занятия с помощью балансировочной доски повышают частичную пластичность мозга. Происходит заполнение пробелов, возмещающих недостатки и функциональности структуры поведения. Это оказывает положительную динамику при работе с детьми с особыми образовательными потребностями. Одним из главных положительных эффектов является улучшение качества речи, либо предпосылки к ее скорейшему появлению. При правильном комплексном подходе занятия по системе Бельгоу оказывают огромное влияние на социализацию ребенка. Таким образом, подводя итог и оценивая свой практический опыт, можно сделать вывод о том, что развитие мелкой моторики рук, сенсорной интеграции играет огромную роль в физическом и психическом развитии ребенка. Практика показывает, что целенаправленная систематическая и планомерная работа по развитию сенсорной интеграции у детей, начиная с младшего дошкольного возраста, дает положительный результат и благотворно влияет на интеллектуальные способности детей. Их речевую деятельность позитивно отражается на эмоциональном сфере и определяет успешность освоения детьми изобразительных, конструктивных и трудовых умений. Мы с вами живем в большом разнообразном мире. Важно понимать, как видит, воспринимает этот мир ребенок, на какой орган восприятия он опирается. Именно мы, педагоги, работающие с детьми с особыми образовательными потребностями, должны делать на это акцент и после этого выбирать тот индивидуальный подход, который ему подходит, с учетом его возрастных, психологических, физиологических особенностей. Использование технологий сенсорной интеграции в комплексе с традиционными методами коррекционного воздействия способствует всестороннему и гармоничному развитию детей. Спасибо большое за внимание. Я закончила. Саулия Алиевна, благодарю вас. А я предоставляю слово следующему спикеру, заведующей ясли сада Булашак города Петропавловск Насыровой Татьяне Николаевне. Социализация детей с особыми образовательными потребностями, проблемы и пути их решения. Татьяна Николаевна, вам слово. В современном мире проблема социального развития подрастающего поколения становится одной из актуальных.
Родители и педагоги как никогда раньше обеспокоены тем, чтобы ребенок, входящий в этот мир, стал уверенным, счастливым, добрым и успешным. В настоящее время в Казахстане отмечается большой рост числа детей с особыми образовательными потребностями. По данным ОНРК на 2 декабря 2020 года в Казахстане проживает 139 887 человек с особыми образовательными потребностями. Среди них 37 970 дошкольников. В нашей области это 4060 детей в возрасте от рождения до 18 лет. Проблема социального развития для детей с особыми образовательными потребностями является одной из центральных проблем социальной педагогики и психологии. Процесс адаптации и социализации таких детей во многом зависит от того, как мы с вами, педагоги, сумеем понять нужды, проблемы, интересы, наклонности каждого ребенка. Своевременно сможем снять эмоциональное напряжение, согласовать методику проведения режимных процессов с семьей. Задача социализации детей с особыми образовательными потребностями является одной из приоритетных в деятельности нашей дошкольной организации. Ее решение выполнимо одновременно реализации следующих условий. Это готовность педагогов к созданию благоприятной социокультурной развивающей среды, гибкое сочетание разных форм и методов работы с детьми, тесное взаимодействие педагогов группы. Это правильный подбор методов и приемов адаптации детей, наблюдение за ребенком, подбор индивидуальных стратегий, а также трансформация среды в соответствии с потребностями детей. В ходе педагогической деятельности одной из главных задач, которую мы ставим перед собой, это, конечно же, включение детей с особыми образовательными потребностями в систему социальных отношений посредством детских видов деятельности, такой как игровая, коммуникативная, трудовая, познавательная, исследовательская, продуктивная, музыкально-художественная и чтение, а также в ходе режимных моментов и самостоятельной деятельности детей. Данный подход подразумевает широкое использование разнообразных форм коррекционной работы с детьми, и данная система работы по обеспечению социализации детей с ОУП показывает высокую эффективность. Воспитанники с особыми образовательными потребностями участвуют в совместных мероприятиях, централизованной деятельности, в проведении совместных спортивных и традиционных праздников дошкольной организации. При обязательной предварительной работе, конечно же, воспитателей и всех специалистов детского сада, а также родителей, их взаимодействие, что дает положительную динамику развития детей. Активное участие воспитанников и их родителей в жизни дошкольной организации и социума дает право говорить о эффективности нашей работы. Отдельный большой важный вопрос – это, конечно же, взаимодействие с родителями. Наша работа с родителями строится по следующим направлениям. Это непосредственная работа с конкретной семьей, где, когда родители приходят на занятия к педагогу и наблюдают, как специалист общается с ребенком, какие задания предлагает и как ребенок выполняет те или иные задания. Затем педагог отвечает на вопросы родителей, объясняет, если что-то непонятно. Затем родители выполняют роль педагога, педагог наблюдает, как родители взаимодействуют с ребенком, после корректирует при необходимости. Следующее направление – это опосредованная работа с конкретной семьей. Родители заполняют карты, вопросники, схемы развития способностей ребенка. Воспитатель привлекает других специалистов, организует письменные извещения информации для родителей. Еженедельно детям выдается домашнее задание для выполнения совместно с родителями. При необходимости домашние задания анализируются при встрече. Следующее направление – это непосредственная работа с группой родителей. Встречи с родителями, здесь происходит обмен информацией, отчет о ходе проделанной работы и успехах ребенка, обсуждение планов на будущее, организация семинаров для родителей, выступления, бесед, ролевых игр. И также привлечение родителей к проведению и подготовке культурно-массовых мероприятий. Следующее направление – это опосредованная работа с группой родителей. Здесь, значит, предоставление родителям информации о том, как, на каких условиях и в каких случаях нужно обращаться к определенным специалистам, таких как логопед, дефектолог, психолог,
учителя английского, казахского языка, музыкального работника, инструктора по физической культуре и так далее. И последнее направление – это развитие контактов между семьями, где мы понимаем, что ничто так не сближает, как совместное интересное дело, направленное на благо детей, их развитие, возможность самим стать участником воспитательного процесса. Организаторами, а не наблюдателями, помогают установлению неформального контакта и доверия между родителями и педагогами. Постоянная работа с родителями, привлечение специалистов, вовлечение их в проектную деятельность, совместные события позволяют родителям иначе взглянуть на своего ребенка, наладить взаимодействие, выбрать пути совместной работы, направленные на социализацию и коррекцию детей с особыми образовательными потребностями. И также хочется сказать, что доступным для детей с особыми образовательными потребностями образовательные учреждения делают педагоги, способные реализовать особые образовательные потребности детей данной категории. Главное, чтобы у педагогов было желание работать с детьми с особенностями в развитии, помогать им занять достойное место в обществе и наиболее полно реализовать свои личностные возможности. Спасибо за внимание. Татьяна Николаевна, благодарю вас, огромное спасибо. В самом начале я говорила, что чат у нас интерактивный, уважаемые спикеры, поступили вопросы. Итак, я хотела бы озвучить вопрос, сейчас он появится на экране. С какого возраста ставится диагноз и каких специалистов обязательно нужно пройти родителям? Так, значит, присутствуют специалисты областной психолого-медико-педагогической консультации. Елена Михайловна, вам слово. Смотрите, если мы говорим о постановке медицинского диагноза умственная отсталость, либо интеллектуальное нарушение, соответствующее некой степени умственной отсталости, то это заключение всегда выносит врач-психиатр, не невропатолог, врач-психиатр. Врач-психиатр при постановке такого диагноза, естественно, может направить на какие-то дополнительные обследования. То есть всегда смотрится обследование психолога, который выносит свое заключение о состоянии эмоциональной, познавательной деятельности ребенка. Кроме того, часто очень направляется на генетические экспертизы, да, потому что существует очень много генетических заболеваний, которые приводят к умственной отсталости, к нарушению интеллекта. Кроме того, врач, опять же, психиатр, может направить к эндокринологу, потому что некие эндокринные нарушения также могут вызывать слабоумие. То есть, но если мы говорим о диагнозе умственная отсталость, это всегда озвучивает врач. В каком возрасте это происходит? Ну, как правило, врачи, учитывая маленьким детям, да, как понимая, что давай шанс родителям, да, пытаясь сгладить некие моменты, все-таки 3 года, как правило, если это не выраженное нарушение интеллекта, умственную отсталость не ставят. Ее могут поставить ближе к 4 годам. Хотя, смотрите, постановка именно диагноза умственная отсталость важна в том случае, если мы говорим, вот мы с вами говорили в начале, о том, что родители хотят, и в принципе ребенок по своему состоянию может посещать специальную группу для детей с нарушениями интеллекта. По существующим специальным правилам направить в специальную группу для детей с нарушением интеллекта мы можем только имея заключение врача-психиатра о наличии у ребенка умственной отсталости. То есть в этом случае заключение врача является обязательным. Кроме того, бывает выраженное нарушение интеллекта, которое приводит к инвалидности. Поэтому, опять же, в таких случаях диагноз умственная отсталость может выставлен быть и в 3 года. Если это выраженное нарушение интеллекта, и ребенку будет рассматриваться вопрос инвалидности. Ну, в других случаях, будем говорить, иногда все-таки до 4 лет врачи не ставят этот диагноз, а дают реабилитационный диагноз «задержка психического развития». Но если родители, значит, критичны, все-таки понимают, что ребенок отстает в развитии, видят эту задержку и сами предпринимают некие методы, обучая специально этого ребенка с учетом отставания в развитии, то как бы, возможно, и сам диагноз, вот озвучивание, ну, некий период может подождать.
Но, опять же, если мы рассматриваем посещение специальной организации, то этот диагноз должен быть озвучен. Здесь вот я параллельно еще отвечу на вопрос Татьяны, когда говорила, почему детей с синдромом Дауна не принимают в речевые группы. Потому что все группы, специальные группы комплектуются по ведущему дефекту. Если ведущий дефект – нарушение зрения, то эти дети определяются в специальную группу для детей с нарушением зрения, где сад солнышко. Если ведущий дефект – нарушение слуха, то эти дети посещают, допустим, вот, дошкольную группу, либо школу для детей с нарушениями слуха. Если ведущий дефект нарушения все-таки интеллектуальные нарушения, то это специальная группа для детей с нарушениями интеллекта. Но если родители хотят вот посещать инклюзивную организацию, обычную, то это как бы приветствуется. Вот. Дальше. Ну, то есть врач озвучивает. А дальше здесь прозвучала еще в вопросе, опять же, формулировка психолога, медика, консилиума. То есть я вам тоже уже сказала, что в соответствии с государственной программой к 2025 году мы переходим от медицинской к социально-педагогической модели. И сам термин, вот, консилиум и все прочее, что связано с медицинскими диагнозами, которые, ну, к сожалению, очень многие школы и сады, администрации хотят видеть это в форме именно диагноза, мы от этого должны уйти совсем. Поэтому сейчас разработаны и выпущены методические рекомендации, в том числе и для дошкольных организаций. Они прям так называются: организационно-методические основы педагогической поддержки детей с особыми образовательными потребностями в дошкольных организациях образования. То есть это все уже действующие методические организации. На основании их можно и организовывать вот эту службу психолого-педагогического сопровождения. Дальше там был еще такой момент, спрашивали, если есть формулировка снижения интеллекта, рассматривать ли это как умственную отсталость? Вот опять идет формулировка снижения интеллекта. Это диагноз психиатра. Имея даже такое заключение психиатра о снижении интеллекта, вопрос смены программы для ребенка не стоит. Вопрос все-таки по типу учебной программы относится к компетенции деятельности ПМПК. То есть, имея вот такое заключение, мама с ребенком все-таки должна обратиться в консультацию, и если по условиям, вот, как я уже говорила, обследования и при наличии заключения врача-психиатра вот такой степени состояния интеллекта, тогда ПМПК рекомендует определенный тип программы. Возможно, это программа для детей все-таки с нарушением интеллекта. Вот так. Еще вопросы? Так, Елена Михайловна, остальные спикеры, пожалуйста, вот еще такой вопрос. Скажите, пожалуйста, если к 9 годам у ребенка-аутиста нет речи, ее уже не будет? Ну, понимаете, если мы говорим о внешней экспрессивной речи, да, есть внутренняя, есть внешняя речь. Если ребенок может, помимо собственной речи, которую мы привыкли вот в виде такого звучания использовать, не использует, возможно, ему вот доступны другие виды речи. Общение при помощи карточек, да, вот такие виды речи использования. Глухие дети тоже никогда, может быть, не будут использовать свои речевые средства вот так, но тем не менее у них речь существует, и они могут общаться. Другое дело, что если это выраженная все-таки аутизация, и ребенок не хочет говорить и не использовать свои речевые имеющиеся возможности. То есть, возможно, внутренняя, невозможно, а внутренняя речь у него есть. Он понимает какие-то некие вещи и может общаться при помощи, это называется альтернативная коммуникация, да, то есть другие формы речи надо пытаться развивать, если речь вот такая, как мы хотим, не запускается. Спасибо большое. Можно будет еще тоже добавить по поводу данного вопроса? Да, пожалуйста. Ну, в данном случае был вопрос прозвучен таким образом, что именно не коммуникация, а речь. И если смотреть, мы знаем, есть такое слово, что если мы знаем одного ребенка с аутизмом, то мы знаем только одного ребенка с аутизмом. То есть сама природа проявлений аутизма, она совершенно разная у каждого ребенка. У кого-то интеллект сохранный, у кого-то речь сохранна. Поэтому надо смотреть по ребенку, то есть общий ответ здесь он не будет правильным, то есть надо смотреть на ребенка
полностью провести функциональный анализ навыков, и только потом правильно выбранный индивидуальный план развития может повлиять на развитие речи. Но если отвечать на это субъективно, то в моей практике и к 9 годам, и к 12 годам мы запускали речь у детей с расстройством аутистического спектра. То есть это все будет зависеть от правильно выбранного маршрута. Благодарю вас, Назгуля Козиевна. Уважаемая аудитория, участники, есть ли у вас еще вопросы к нашим спикерам? Вы можете сейчас обратиться к ним. Если вопросов нет, тогда мы завершаем. Дети с особыми образовательными потребностями, конечно же, это социально-демографическая группа, имеющая свою специфику развития, свой образ жизни. Ошибки в воспитании детей данной категории могут привести к нежелательным последствиям. Это и формированию и закреплению негативных установок, трудностям в общении, обучении, самореализации, уходу в себя, социальной изоляции. Сегодня здесь собрались те, кто решает проблемы социальной, культурной и образовательной потребности детей с нарушением интеллектуального развития. И это еще раз доказывает актуальность темы нашей сегодняшней встречи. Благодарю всех за участие. Значит, секционная работа на этом завершена. Рекомендации, которые появились во время работы, направим во все организации образования, доведем до каждого педагога. Огромное спасибо. Назарларыңызға рахмет. До новых встреч. Сау болыңыздар.